Dwi reit nhw'n sesu ti hwn yr ystafell werdd, a ti yn iawn oherwydd mae pob un diwrnod yn teimlo yr un peth yn y steddfod yma, a mae'n jyst yn teimlo fel un diwrnod hir est i chi'n dwytho yma. Ond mae Rhys, Osian, Griff ac Osian yma fi rwan. O, Gerod, sydd dath i ar chi fan boes? Gret, ti'n mwynhau yn arw. Eisiau ni eto, sgwch dda. Gawn ni. Wel, dwi'n meddwl sy'n nhw'n meindio, diwedd noson ar ôl Ceit LeBon wrth yn chwarae, mynd yn ôl nid i one core bach. Awe? Ie. Iawn. Awe, iawn. Hei, oedd y gen i chydfen ymateb dda hyn yma dod Rhys, oedden nhw'n canu eich geiriau chi nôl i chi, sydd dim ond hynny? O, oedd yn wych, oherwydd, dwi'n gwybod, ella sa rhaid dadla bod os yma ni wedi gorffan y noson yma, ond oedd yn teimlo dda i weld bod yr gynulleidfa'n gwerthfawrogi ni. Oedd yn sicr, meddwl yn gwerthfawrogi chi, a hefyd chwarae cynnion newydd yn gyfle da i hyrwyddo'r EP, fydd yn dod allan pa bryd o Osian? Hydref rhywbryd. Dwi dweud hydref yn hytrach na'r mis hydref, achos dyn nhw'n siŵr iawn. A gen chi nath chi recordio fo? Nath ni recordio fo Studio Sain efo Dave Rens gynhyrchu. A fo nath gynhyrchu'ch senol chi tro dwytha, ta tro cyntaf chi weithio oedd tro yma? Ol, mae Nid Bai Teledu sef y sengl newydd wedi gynhyrchu gyn Dave Rens, so. A dyn, fel ydy si, hwnna di'r sengl newydd. Ie, mae'n bach o newid efo gan Nid Bai Teledu oherwydd Nid Teledu oedd y bai oedd y fersiwn oedd ni'n chwarae ar ec 2. Dych chi wedi newid enw'r gan yn foriadol? Ffordd arall rownd o i Griff, ie? Dwi'n meddwl oedd hi'n gan nath ni gigio am hir cyn gwneud synwyr iawn ohoni. Teitl gan yn iawn ydy Nid Teledu oedd y bai, ond achos bod ni'n ddiog a ddim wedi meddwl sa pobl yn cymryd i a ddifrin a ddim just, Nid Bai, be bynnag. A wedyn, mae wedi just datblygu enw ei hun. Ond dwi'n arwain hi'n rhaid o crwsad i hyn dyn i drio persuadio pawb yna. Nid Teledu oedd y bai ydy'r enw cywir. Chi plis os da chi allan yna. Felly ymgyrch Griff Pritch di hon, ie? Ia. Hei, sy'n fath o stwff ydyn ni'n disgwyl ar yr EP newydd ma, Sian? Mae'n stwff lot mwy treated. Mae o'n lot fwy tin, mwy sort of electro a mwy o naws yr 80au. Nathon ni ddechrau sort of wneud cyneuon efo synth pryneth Rhys yn muno 2 flynedd yn ôl a rhoi drums mwy sy'n swnio fwy electronaidd. A wedyn, ers gweithio fo Dave, mae wedi gwneud fath o ddosian yn dweud Nid Bai Teledu, y sengl newydd sy'n mynd i... Nid Teledu oedd y bai, nid Osian oedd y bai. Mae hwnnw ar yr EP newydd hefyd, a hefyd, so oedd gweithio fo Dave, mae'r boi'n athrylith, ac oedd o'n sort of helpu ni i ddewis sŵn mwy... Dwi'n meddwl mwy, oedden ni wedi meddwl lot mwy am pa fath o sŵn oedden ni eisiau gael allan o weithio mewn studio fatha Sain a gweithio efo rhywun fatha Dave. Ac dwi'n gobeithio, dwi'n meddwl bod o'n di bod yn llwyddiannus a dwi'n gyffroes i pobl glwad o, actually. Ie, mae'n siŵr bod wedi bod yn brofiad gweithio fo rhywun fel fo, oherwydd mae o wedi helpu chi i liwio'ch cerddoriaeth, achos oedd yn neud rhywun peth efo Reedy Luxembourg pam oedden nhw yn Reedy Luxembourg chydig o flynyddoedd yn ôl. Felly mae o wedi bod yn help i chi fel grŵp, a dwi yn edrych mlaen i glwad y cynnyrch gorffenedig. Os yna unrhyw gynlluniau fynd ar daith, o'n i chi bod hyn yn ddyddiau cynnar i hyrwyddo'r EP ma, Osian, wyt ti'n gwybod rhywbeth am hyn? Wel, da ni mewn ar daith i'r môr. I'r môr? A ni gigs yng nghanol y môr? Ar Afon Menai yn ytrach? Wel, na, dwi'n meddwl, dyn ni'n bed am wneud rydych. A rhyw fath o cruise ship chi? Ia, cruise ship efo just ni ar y cruise ship, so. Efo anfarth o bwch nofio a bar anfarth. Swnio fel nefoedd, mae rhaid i mi ddeud. Ond cyn chi'n taith o gwmpas Cymru neu rhywbeth? Dwi'n gwybod, da ni'n gobeithio ella gawn ni chwarae'n hotel o Loma yn Blackpool. Swnna'n neis iawn. Ond, da ni'n siŵr o ella gigio'r EP yn chydig. Ond, dwi'n gwybod, da ni'n gwybod eto. Da ni jyst angen adlywyrchu ar yr ha yma sy'n mynd i mynd, a wedyn gan i weld beth i cynlluniau ar tymor nesaf yma. Os da ni eisiau chwarae fanna, dwi'n meddwl mae'n lot mwy o preparation na sy'n mynd i gigs eraill. Mae'n gorau bod ar nos Sul, a mae'n gorau bod ar ôl i Lwna cael 10 peint. So mae'n lot o preparation yna, ti'n gwybod. Mam bach chi. Osian, Eistwan, please. Ei, Griff, beth sgynnych chi ar y gweill wan wedi chi steddfod ydych chi'n chwarae ar y maes fory ddydach? Yna byddwn ni ar y maes bori.
5 o gloch os dwi'n cofio'n iawn. A wedyn, da ni'n siŵr iawn beth da ni'n ymwneud o fanna. Achos mae'n gofyn am math gwahanol o sets. Mae Tomian, ti'n perfformio gynulleidfa wahanol iawn. Felly dwi'n meddwl, pan da ni'n fewn iddo, bren ni ystyried sets yn ofalus a gan i weld beth ddaw wedyn. Gweld sy'n deith pethau. Mae wedi bod yn mynd yn anodd os yma, dwi'n siŵr gewch chi groeso cynnas ganddyn nhw gyd, pawb i weld yn mwynhau wrth y bar yna, dwi'n siŵr fyddwch chi hefyd wrth eich bod na. Hei, diolch yn iawn chi boes, gwch chi fynd yn ôl lan i wrando ar ddiwedd set Kate Lebon. Oce? Neu welwch chi fian, tara! Am y tro hiw! Gobeithio bych chi'n iawn yn y stiwdio glyd yma yma, hyrwyd mae'n boeth ofnadwy yma yma ar hyn o bryd am ryw reswm neu gilydd.